أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хийла волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхартахь дика бохуьйту вайна. Тахана вай дийцар хир ду, я тӀедогӀуш долчу хьехамашкахь, цхьана хьехамехь дийцина дер доцуш, декъа къамел хир ду вай. «كيف تجعل الخلق يدعون لك» аьлла, чулацам хир бу вай. Хьайна кхечаьрга гечдар дехийтар, и бохам муха бийр бу ахь аьлла. Хьайна кхечаьрга Делера гечдар дехийтар, хьайн букъа тӀехьа доӀанаш дайтар, и бохам хӀун дича балур бу, эцу белхе хӀун дича кхачалур ву, и белхаш бархьама, и хьайна доӀа дайтийтархьама, хьо дуьнен чохь волуш хуьлийла иза, хьо дӀаваьлча хуьлийла иза, хьуна бусалбачу наха диканца доӀа дайта ахь дуьнен чохь хӀун лело деза. Цхьа а шеко йоцуш, бусалба вежарий, вай хӀора а чӀогӀа сутара хила везаш, тӀаккха, хӀума ду иза, хӀунда аьлча дуьнен чохь долчу хенахь вайна бусалба нахана вай дукха дезаш хилар, хьо бусалба стаг, кхечу бусалбачу нахана хьо дукха везаш хиларий, цара хьуна букъа тӀехьа хьола диканиг олуш хиларий, дика дош олуш хиларий, цул тӀаьхьа хьо дӀа а вуьгучу замангахь хьуна тӀехь баккъала доггах диканца эцу бусалбачу нахана, ва вара хӀара дика бусалба стаг, цӀена бусалба стаг вара, дика ваша вара аьлла, оьцунна тешалла дарий, цуьнан дозалла вай дийцира, и муха ду аьлла. ТӀаккха хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, хьанех, Дела реза хила цунна, аьлла, хьуна диканца доӀа дарий, цуьнга кхочуш кху дуьнен чохь цхьа а ма дац. فإن من سعادة المرء أن يستغفر له الناس عموما ويستغفر له الصالحون خصوصا. Баккъала а, бусалба стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бен яц стаг, зуда. И ирс долуш, дуьнен чохь, эхартахь и ирс долуш хиларх ду хьуна, бусалбачу наха шайн доӀанашкахь юкъавалош хилар, къаьсттина Делах кхоьруш хила болчу наха, Дела везаш, АллахӀ Далла хаза Ӏибадат деш хила болчу наха цуьнан диканца доӀа деш хилар, и стаг а, я и зуда ирс долуш хилар билгало ю иза. ومن يحصل ذلك يشعر بسعادة لا توصف. Ша дуьнен чохь ша лаьтта букъа тӀехь лелачу хенахь, бусалбачу нахана ша дукха а везаш, бусалбачу наха шена диканиг а олуш, цуьнан диканиг а лаьаш, цуьнан диканиг хилча хаза а хеташ, букъа тӀехь хьола Дела реза хуьлийла цунна аьлла, цуьнан доӀа а деш, эцу даржане кхаьчнарг мила валахь а, баккъала а ирс долуш ву иза, шен куц хӀоттор доцуш доккха ирс ду цуьнгахь дерг. ويدل على أنه محبوب لدى الناس, ва хьагойту, нахана и стаг дукха везаш хилар хьагойту-кх. إذ دخل قلوبهم فلهجت ألسنتهم بالدعاء له, хӀунда аьлча церан дегнаш шен хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, шен оьздангаллица, хаза хила долуш долу Ӏибадаташца, церан дегнаш и чуваьлла дела, цул тӀаьхьа эцу бусалбачу нехан меттанаша шайн лаамца доӀанаш деш хилар цунна. وتلك مرتبة عالية وشرف لا يقدر بثمن, баккъала а шен мах хӀоттор боцуш, инзаре шен мах хир болуш, шен мах баллур боцуш, оццул чӀогӀа дозалла ду иштта хьоле стаг нисвалар. فكيف تصل إلى هذه الرتبة؟ Эцу хьоле вай хӀора муха кхачор вара те? Бусалбачу нахана дукха а везаш, бусалбачу нахана хьуна диканца юьхь-дуьхьала, букъа тӀехьа хьола, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа хьуна диканиг а олуш, хьуна диканца доӀа а деш. Делера хьуна гечдар доьхур долуш, эцу дарже муха кхочур вара те? لقد حث الإسلام المؤمنين. Баккъала исламо бусалба нах сутара бина-кх. على أن يستغفروا لبعضهم البعض. ВовшеХ бусалба нах сутара бо исламо вовшех гечдар дехарца. ВовшеХ лераций а, вовшех гӀо дош ала муххале магош дац, иза мунепикъ нехан белхаш бу, жуьгтийн белхаш бу уьш, бусалба стаг цӀа хир вац, бусалбачу нахана вониг дуьйцуш, тӀаьхьаш луьйш, церан сакхталш юьйцуш, церан хӀумаш дуьйцуш. Муххале исламо, АллахӀ Дала цо ваийтина волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий, вайга весет до, вовшех бакъ тӀехьа хьала вониг ца аларций а, диканиг аларций а вовшех вайн гечдар доьхуш хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина вайн, бусалба вежарий. Муьлха валахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхарг валахь, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, шен бусалба вешина, шен бусалба йишина я бусалбачу нахана аьлла, верге юкъа лаьцна царна доӀа динарг милла валахь а, كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. Баккъала сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора хӀу лаьтта букъ тӀехь верге бусалба нах цо юкъа лаьцна царна доӀа динехь, хӀу лаьтта букъ тӀехь волуш волчу хӀора бусалба стеган цӀарах, хӀора бусалба зудчун цӀарах а АллахӀ Дала цхьацца дика яздо цунна тӀаккха. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. Тахана дуьнен чохь 1 миллиард, ах миллиард сов бусалба стаг ву, я АллахӀ, делахь, малхбалехь а, малхбузехь а болуш болу бусалба вежаршна, йижаршна гечде ахь. КъинтӀера вала хьо царна, уьш ийманехь сабагӀа аьлла, доӀа дича, 1 миллиард, ах миллиард дика ду-кх. Хала ду иза, мел атта боху бу иза. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай сутара ду, ай бусалба вежарий, بتشييع جنازة المسلم, бусалба стаг дӀакхелхинчу хенахь а, и дӀаволла вахаре а, иза дӀаволла ваханчу хенахь цу тӀехь ламаз дарца. وحضور دفنها للاستغفار لأخيهم المتوفى. И дӀакхелхина хилла волуш волчун доггах доӀа дархьама, эцциге даха сутара дина вай, вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإخلاص الدعاء له, эццахь деш хила долуш долу доӀа, доггах цунна доӀа дарций а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا صليتم على الميت, шаьш кхелхина хила волуш волчун тӀехь докъа ламаз дечу хенахь, فأخلصوا له بالدعاء, шаьш деш хила долуш долу доӀа доггах дегӀаш делаш де. Доггах дегӀалаш боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча и докъа ламаз дечу хенахь, эццигахь дина хила долуш долу доӀа, и ламаз чӀогӀа, и стаг АллахӀ Дала цунна доггах эццахь беш, доггах лелча, АллахӀ Дала цунна гечдан йиш йолуш, доккха деза Ӏибадат ду и докъа ламаз дар, цигахь цунна Деле гечдар дегӀа. Цундела вай стаг дӀаволла даханчу хенахь, новкъа доьлхучу хенахь, доьдучу хенахь, дела а доьлуш, массо а забарш еш, вовшийн тӀе а туьйсуш дӀадахча, вай Делан Элчан весетах духур ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш стаг дӀаволла доьлхучу хенахь дист ма хилалашний. Цхьа а хӀумма ма алалашний, тап алий, цхьана денахь соьга догӀур ду-кх хӀара, цхьана денахь со хир ву-кх иза барам тӀехь бохуш, оцунна ойла а еш, ойланца дӀаволлашний, схьаволлашний боху, вовшийн хабарш дийца а, дела а, муххале а, я там болуш дац иза, я Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашех дац иза, муххале а, Делан Элчано ца магийтинчух ду иза. Цундела стаг дӀаволла воьдуш хила волуш волу стаг докъа ламазан чу дуьйла аьлча, цхьаберш карахь ламаз дац бохуш хуьлу. Ва стаг дӀаволла воьдуш хила волуш волу стаг карахь ламаз долуш хӀунда вогӀу те, хала ду те и ламаз эцар? Муххале бусалба стаг даиманна карахь ламаз латтош хила везаш ма ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даим карахь ламаз латтош хилар, иза баккъала и стаг ийман диллина хилар, цуьнан баккъала хила долуш долу ийманах ду ма боху. ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Шен карахь ламаз латтор ма дац баккъала волуш волу бусалба стага бен. Цундела кешнашка воьдуш хилча муххале а, шен хаза ламаз а эцна, Дала мукъалахь, аса бусалба вешин, аса бусалба вешин доггах доӀа а деш, хӀокхунна тӀехь докъа ламаз а деш, хӀара дӀайоллалц, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхунна дозаллехь дийцина хила йолуш йолу и мел яьлла, сайна яккхархьама Делан Элчан суннат кхочушдеш аьлла, хаза аравала веза, иштта нийятца ваха веза иза. Амма эцу нийятца цӀенна и дӀаволлалц Ӏа а Ӏийна юхавеана хила волчунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши лам сагӀина делла санна, ял хир ю аьлла. ولم يأمر الإسلام بالدعاء على أي مسلم إلا في حالات استثنائية. Бусалба дино даимана бусалбачу нахана диканца доӀанаш де боху вайга, цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу меттигаш йоцуш. Цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу меттигашкахь а бусалба дино муххале а царна дуьхьал доӀа де аьлла а деана-кх. Масалан, маьждигехь шен яйна хила йолуш йолу хӀума кхайкхош ву иза, иштта йо менаш я, я цхьа менаш я бохуш кхайкхош валахь а, иза мегаш дац. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سمع رجلا ينشد ضالة», милла шайна стаггахь а, маьждигехь шен яйна хила йолуш йолу хӀума кхайкхош, аша олийла: «لا ردها الله عليك», АллахӀ Дала айса хьайн яйна хила йолуш йолчу хӀуманна тӀе ма кхиавойла хьо, олийла. Делан Элчан суннат ду-кх иза. Цо хӀун гойту? Маьждигехь а и тайпа белхаш мегаш ца хилар гойту. «فإن المساجد لم تبن لهذا», алалашний аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала тӀе ма кхиавойла хьо яйна хила йолуш йолчу хӀуманна, маьждигаш нахана яйна хила йолуш йолу хӀуманаш кхайкхо меттиг ма яц. Иштта доӀа дан дезаш, цунна дуьхьал доӀа дан дезаш хила долуш долу меттигашех ду, маьждигехь юхкуш, оьцуш и валахь а. Иштта хьолехь а маьждиг чу а веана, и нагахь санна цхьа хӀума юхкуш валахь, цхьа хӀума соьгахь ара ю бохуш, гӀовгӀа еш и валахь а, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга омра деш: «فقولوا», аша олийла: «لا أربح الله تجارتك», ахь лелош хила долуш долчуьнга Дала беркат ма дойла хьуна. Са ма хуьлийла хьуна олийла аьлла-кх. Иза цхьа кӀезиг хила йолуш йолу меттигашкахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима дов деш, иза балхана нах чӀогӀа бархьама, мегаш доцуш хила долуш мелла дӀадаккхархьама, иштта меттигаш баьхкина, амма юкъара хьал хӀун ду, вайга лоьхуш дерг хӀун ду аьлча, бусалба наха вовшех диканца доӀанаш дар, вовшех букъ тӀехьа къаьстина доӀанаш дар, вовшех гечдар дехар, дӀакхелхина хила болуш болу дай, наной, вежарий, массо а бусалба наха уьш биц ца беш шайн доӀанашкахь юкъабалабар, исламо, бусалба дино вай лоьхуш дерг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шега сутара деш дерг и ду-кх. فالسعيد من دعا له الناس. Баккъала ирс долуш дерг мила ву аьлча, бусалбачу наха шена диканца доӀа динарг ву-кх. أو الملائكة الكرام, я оцу АллахӀ Далла гергахь сийлахь долуш долчу оцу малаикаташ, АллахӀ Далла бӀаьрганегӀ туху замангахь Ӏеса ца хуьлуш долу, оццул цӀена хила долуш долу и малаикаташ шена доӀа динарг, и ву-кх ирс долуш дерг. فرب دعاء من واحد منهم يقبله الله تعالى ويسعد به سعادة أبدية. Хила тарло-кх, хийла цхьана бусалба стага хьуна ца моьттучо хьуна дина хила долуш долу доӀа бахьана долуш, оцу стага хьуна дина хила долуш долу доӀа, цхьа доӀа бахьана долуш, даиманна хин долуш долу ирсе хьо кхачадало хьуна, даиманна хин йолуш йолу ялсамане хьо кхачадало хьуна. ولقد كان بعض الصالحين, баккъала хьалха дӀабахана хила болуш болу Делан гергара нах чӀогӀа сутара хилла-кх уьш, кхечу бусалбачу наха шайна доӀа дарехь чӀогӀа сутара хуьлуш хилла уьш. ХӀунда цара дина хила долуш долу доӀанна жоп хиларе сатуьйсуш. وقد مر معروف الكرخي بسقاء. Оцу замангахь, церан йовха хила йолуш йолу мехкашкахь, вай санна хьаладуьйлу шовданаш, охьадогӀу шовданаш ма дац и церан, цигахь хала ду хи ца долуш долу хӀума. Иза ханна хи доккха ниӀмат ду иза. Дукха болу бусалбачу наха цуьнан шукур дар дицдина ниӀмат ду иза. Цигахь хи духкуш лелаш хила волуш волу стаг, шен механа хи духкуш, шен цхьа хӀума а эцна, наха юккъе волавелла лелаш ву иза. Оцу стагана тӀе нисвелла МаӀруф Кархи бохуш хила волуш волу, Делан гергара стаг ву иза. Вукхо элира тӀаккха: «رحم الله من يشرب», шегара хи а эцна, шегара хи мердош волчун Дала къинхетам бойла аьлла. И бохуш, наха юккъехь и бохуш вара иза. ТӀаккха цо иштта и бохуш, Дала къинхетам бойла шегара хи меллачун бохуш, и шена хезча, и цуьнан доӀа дукха деза делла, цо тӀе а вахана, цуьнгара хи а эцна, хи мелира. ТӀаккха цуьнан царна цул тӀаьхьа хи мелла дӀабоьлхучу хенахь, цуьнан царна болуш болу накъосташа элира: «ألم تك صائما؟ Марха долуш ма вара хьо, шайх? Хи ма мелий ахь цуьнгара?» аьлча, вукхо элира: «بلى, бакъду, марха долуш вара ша. Марха долуш ма вара ша, ولكن رجوت دعاءه». Делахь а, Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла, Дела къинтӀера волийла шегара хи эцчунна, и шегара хи меллачунна аьлла, цо и дина хила долуш долу доӀа сатесна, шен марха догӀа а дина мелира ша цуьнгара хи аьлла. Цундела оццул чӀогӀа ду бусалбачу наха дина хила долуш долу доӀа. Цундела вай чӀогӀа сутара хила деза, Дела реза хила хьуна бохуш хила долуш долу хӀума, иза тӀех доккха ду иза. И даккха меттиг массанхьа а ю-кх вайна. Масала, новкъа воьдуш вогӀуш стаг ахь хьа а эцна, и стаг ойла юкъе хьавала вайла ахь, хӀинца цхьаболчарна хӀума, дукхахболчарна вайна хӀун моьтту, и стаг юьртахь хилча хьаэца а ца веза моьтту. Йовха ю, я дегӀ дика доцуш хила там бу иза, я воккха хила там бу иза, я сиха тезета кхета везаш хила там бу иза, массеран а яц машенаш. Цундела и стаг ахь хьа а эцна, ойла юкъе хьавалий ахь, я лакха юкъе сехьа валий ахь, я юьртах ваьлла воьдуш цхьаъ лаьтташ, цхьа йовхонгахь лаьтташ хуьлийла, и стаг хьаийций ахь, и цо охьавуссучу хенахь, АллахӀ Дела реза хила хьуна алар, цул деза, сийлахь цхьа хӀума дац. Иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза. И доӀанаш леха дезаш ду вай, эттехь вай сутара далахьара, вайна некъахь лаьтташ стаг хир вацара, ша дерриге а, вай вовшах дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, и церан доӀане сатуьйсуш хир дара вай, цундела, бусалба вежарий, машенаш тӀехь лелаш болчарна къаьсттина весет ду а. Шаьш доьдуш догӀучу хенахь, хийла малхехь лаьтташ хуьлу, хийла Ӏай шийлонгахь лаьтташ хуьлу, и нах схьаэцалашний, цаьрга шайн доӀа дайталашний. Бусалба вежарий, вайна хууш ма-хиллара, мел хьо хьал долуш валахь а, мел хьо ницкъ болуш валахь а, мел хьо метта говзалла йолуш валахь а, милла валахь а, и нах реза хилар хьуна, нахана хьо дукха везар, иза эцалуш доций вайна массарна хууш ду-кх. И эцалуш хӀума делахьара, кху лаьттахь болуш болу паччахьаш а уггар хьалха шайн къаьмнаш шайна муьтӀахь хилар оьцур дара цара. Иштта эцалуш дац иза. Иза шегахь долуш долу хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, шен комаьршаллица, шен къинхетамца, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила долуш долу гӀиллакхашца, оцуьнца а тӀеберзо безаш бу и нах шена. Цундела хӀун дан деза те вай хӀораммо а, бисина хила болуш болу кхечу бусалбачу наха шена доӀа дайта диканца? Я хӀун дан деза те вай, бусалба вежарий? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وأفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم يدعو لك. Делан халкъах уггар везий волуш волу, АллахӀ Далла уггар дукхавезаш хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьайна доӀа дайта, цуьнан доӀанаш кӀел нисвала хӀун дан деза те? Ма доккха хӀума ду Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан кӀел нисвалар. وما الذي ينبغي أن تفعله كي تجعل ملائكة الله عز وجل يدعون لك؟ ХӀун дан деза те? Эцу АллахӀ Далла гергахь чӀогӀа деза хила долуш долу эцу малаикаташ, ма цӀена лайш ду уьш. Цкъа а АллахӀ Далла Ӏеса хила дац уьш. Цкъа а АллахӀ Далла Ӏибадат дечуьра дӀахаьдда дац уьш. Цара дина хила долуш долу доӀа муха хир ду аьлла хеташ, бусалба вежарий? Цара хьайна доӀа дайта хӀун дан деза те? وما الذي ينبغي أن تفعله أيضا كي تجعل كل شيء يدعو لك ويستغفر لك؟ Я хӀун дан деза те? Кху лаьтта букъа тӀехь, стигланашкахь Дала мел кхоьллина хила долуш долу халкъо хьайна гечдан дехийта. Акхаро хуьлийла уьш, хӀуъа хуьлийла уьш. Цундела, бусалба вежарий, вай билгалйохур ю цхьацца Ӏамалш, цхьацца белхаш билгалдохур ду вай, и ша дерриге чулоцур долуш. Вай хӀора а эцу белха тӀехь сутара хила веза шуна, хӀораммо дика дагалаца деза вайн. Пхиъ Ӏамал юьйцур ю вай, и пхиъ Ӏамал, и пхи бох буьйцур бу, и пхи бох бичи, эцу Делан лайш кху лаьтта букъа тӀехь хьуна гечдар доьхур долуш, хьуна доӀанаш дийр долуш. Цул тӀаьхьа 15 бох буьйцур бу вай, и бох нагахь санна, и вай тӀе а эцна, эцун тӀехь вай сутара хилахь, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан кӀел нислур долуш, 15 бох буьйцур бу вай. Цул тӀаьхьа 10 бох буьйцур бу вай, и бох нагахь санна вай лелабахь, эцу малаикаташ, Ӏалайхимуссалам, Делера салам-маршалла хуьлда царна а, эцу малаикаташа хьуна гечдар доьхур долуш, хьуна АллахӀ Делега кхана долуш къематдийнахь шапаӀат доьхур долуш. Иштта цул тӀаьхьа а цхьа кхо Ӏамал юьйцур ю вай, и кхо Ӏамал ахь лелаяхь, кху лаьтта букъа тӀехь са долуш хила йолуш йолу хуьлийла иза, я са доцу лаьмнаш хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, чохь са доцу хуьлийла иза, цара а тӀехь хьуна гечдар доьхур долуш. وليس الناس أو الملائكة فحسب، بل كل من في الكون سيدعو لك ويستغفر لك. Уьш дерриш ахь чу озадахь, Делан халкъо, адамаш хилла а ца Ӏаш, цара хьуна доӀанаш дина а ца Ӏаш, эцу малайкаша хьуна доӀа дина а ца Ӏаш, АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу дерриге халкъо хьуна доӀанаш дийр долуш. ولا شك أن هذه مرتبة عالية فاحرصوا عليها عباد الله. Баккъала, шега цхьа а шеко яц-кх, и дерриге чулаца делла хила волчунна, АллахӀ Дала шена тавфикъ деллачо бен и чулоцур дац, цу тӀехь сутара хила деза вай, АллахӀ Деле вайна тавфикъ деха деза вай. И дерриге чулаьцна, и белхаш берриге шен нисбелларг, массара а шен гечдар доьхуш, иза доккха даржа ду-кх иза, бусалба вежарий, и тӀехь сутара хила деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина вай, бусалба вежарий, вовшех накъосталла оьшуш. Ахь хьайна мел ца оьшу бахахь, цхьа хӀума деш хила волуш волниг, масалан, дечигпхьар хуьлийла иза хьуна, и хьайна цкъа а оьшур вац моттахь, цхьа хан яьлча дечигпхьар оьшур ву хьуна. Нагахь санна хьоьгахь хьайн цхьа Ӏилма далахь, и цхьанне оьшур дац Ӏилма аьлла хетахь, гуттар а хьо ца хилча, хьо ца карийча, массо а бохург гарбер болуш, тӀаккха а ца оьшур ду хьоьгахь долуш долу Ӏилма. Цундела адам АллахӀ Дала хӀоранна шен-шен цхьацца говзалла елла, цхьацца кхетам белла, цхьацца бохам шена белла, АллахӀ Дала вай вовшех хила йиш йоцуш, вовшех накъостий ца хилча йиш йоцуш, иштта кхоьллина ду вай. Кху лаьтта букъа тӀехь цхьайолу хьайбанаш ду, шаьш лела уьш, шаьш шайн наноша, жимма шаьш анди а девлла, шаьш эккхалла шайга ницкъ болчу хенахь, иза нана шена тӀаьхьа догӀу уьш. Уьш тӀаьхьа а догӀу, цул тӀаьхьа шаьш кхин дӀалела уьш, шаьш дӀакхалхалца, я цхьа а уллехь накъост ца хуьлу церан, цхьа а Ӏама ца хуьлу церан. Амма АллахӀ Дала вай ша стаг йистагӀа ваьлла, вахалуш вац кхин болуш болу нах уллехь ца хилча, хӀунда аьлча и стаг хьераволуш ву, цуьнан хьекъало а тӀе ца дуьсуш долу дела и хӀума, ша санна хила болуш болу нах шена уллехь ца хилча. ХӀунда АллахӀ Дала вовшех накъосталла дарций а, вовшех дезарций а, вовшех гечдар доьхуш, вовшех диканца доӀа деш, вовшех букъ ма-тоьххинехь диканиг олуш, иштта хила дезаш кхоьллина ду вай, эцу иблисо вайх цхьадерш эша а дой, вай ийманаш гӀелла а дой, вай Делан новкъах талха а дой, вай вовшех а тӀаккха бакъаш ца ларбо, вовшех а АллахӀ Дала Ша хьехаво белла хила болуш болу меттанаш, АллахӀ Дала Ша дагахь латто делла хила долуш долу дегнаш санна, бусалбачу нахана гӀо ойланаш йо вай, гӀониг олу вай, нехан сакхталш юьйцу вай, цхьа а шеко яц иза, АллахӀ Дала бохуш хила долуш долу кхайкхамах дӀаваьлла ву иштта хилча. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина хила болуш ма, нийса хила болуш ма некъах, тӀера дӀаваьлла ву иза, цундела вайгахь йолуш ледарлонаш хӀораммо а, кхечун ледарлонаш ца хьоьжуш, соьгахь хӀун ю те ледарло, хьоьгахь ю хьуна иза, йоцуш цхьа а вац шуна вайх. Шегахь йолуш ледарлонаш дӀаяха еза, шегахь болуш болу эшамаш дӀабаха беза, нехан сакхталш Ӏадйита еза вай, бусалба вежарий. Цундела, كيف تجعل الناس يدعون لك؟ Хьалхара дакъа хӀун ду аьлча, адамашка, бусалбачу нахе хьайн доӀа дайта ахь хӀун лело деза? Цигахь элира вай, кхин а Ӏамал, кхин а цхьа кхин бохкур бу цигахь аьлла. Хьалхарниг хӀун ду, бусалба вежарий? Дера ду а хаза хин долуш долу гӀиллакх. Хаза хин долуш долу гӀиллакх уггар хьалхарниг ду-кх, вай дуьйцун долуш долу къамелехь уггар хьалха хьахош дерг хаза хин долуш долу гӀиллакх ду-кх. И хаза хин долуш долу гӀиллакх, бусалба вежарий, дуккха а хӀума чу лоцу цо. Хаза хин долуш долу гӀиллакхна тӀехь хьо валахь, хьуна дӀакхаа лаьӀний, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш ву хьуна, нагахь санна маттаца хуьлийла, кхидолчуьнца хуьлийла иза, хьайгахь долуш цхьацца ледарлонаш нахана гучуйохуш хуьлийла хьо, нехан сакхталш юьйцуш хуьлийла хьо, кхидерг деш хуьлийла хьуна дӀакхаа лаьӀний, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь хьо ца хила. Цундела хӀораммо шен догӀанашна хьесап дан деза: ас хӀун до те, ас хӀун леладо те, ас хӀун дуьйцу те, со хьаьнца лелаш ву те, со стенга хуьлу лелаш ву те бохуш, вай догӀмашна хӀораммо хьесап дан деза, цхьа а шеко яц, хӀоранна хаьа вайна, шен ийман моццул ду а, ша мила ву а. Уггар хьалха хьахийнарг хаза хин долуш долу гӀиллакх ду-кх. بأن تحسن أخلاقك مع الناس. Уггаре хьалха ахь хӀун дан деза? Нахаца хаза хила долуш долу гӀиллакхашца ваха веза хьайн дахарехь. Аса нахаца хьо лела веза хьуна хаза хин долуш долу гӀиллакхашца. وتحسن معاملتهم معه. Хьайн юкъа лелош хила долуш долу хӀума цаьрца хаза леладар, гӀиллакхехь хьо цаьрца хилар. وتفرج كربهم. Цаьрга цхьа хало еанехь, цхьа бала, сингаттам беанехь, и бала царна тӀера дӀа а айба, хьайна далуш хила долуш долу хӀума ахь кхочушдар. وتساعدهم قدر المستطاع. Иштта царна оьшуш хила долуш долу, хьайгара оьшуш хила долуш долу хӀумангахь, хьайна иза кхочу барамехь, царна накъосталла деш, царна улле хӀоьттина, тӀаккха хьайгара ахь накъосталла дар. ولا تحسدهم على ما آتاهم الله من فضله. Эцу АллахӀ Дала царна делла хила долуш долчунна ахь хьагӀ ца яр, хӀунда аьлча эцу АллахӀ Дала делларг бен цхьаннегахь цхьа а хӀума да дац вайгахь. وما بكم من نعمة فمن الله. Хьо мел вехаш хуьлийла хьо. Хьо мел чӀогӀа хьекъал долуш хуьлийла хьо. Мел чӀогӀа дешна хуьлийла хьо, мел чӀогӀа ницкъ хилийла хьуна тӀехь, АллахӀ Дала делларг бен вайга цхьаьнгахь хӀума да дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وما بكم من نعمة فمن الله. Шуьгахь цхьа а хӀума ма дац шуна, ша шуна делларг бен боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хӀоранна а ша кхечунна, цуьнгахь долуш долчу хӀуманна хьагӀ ечу хенахь хаа деза цунна, ша Делаца къуьйсуш вуй, АллахӀ Делаца къуьйсуш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала динчунна реза вац иза. АллахӀ Дала цунна делла хила долуш долчу балхана реза вац иза, цуьнца къуьйсуш вац иза, АллахӀ Делаца къуьйсуш ву иза. Цундела и хьагӀ яр иза АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвер ду ши, ирча боху бу, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала вайна вовшех бина хила болуш болу цхьацца даккхий ниӀматашна, цхьацца дика белхашна, аьтто хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза, говзалла хуьлийла иза, царна хьагӀ яр иза Делаца къийсар ду, цунна тӀехь мегар долуш дац иза. Цундела, эцу хаза хин долуш долу гӀиллакхах ду хьуна бусалбачу нахаца хьан хьагӀ ца хилар. Цхьаннеца хьан хьагӀ ца хилар. Царна нагахь санна цаьргахь дика далахь, уьш дика Ӏаш балахь, церан гӀуллакхаш дӀадоьдуш далахь, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала беркат дойла царна. АллахӀ Дала дика болх бойла царна бохуш. Царна тӀе цхьа хало хӀоттаелчу хенахь, сиха и йийций, обсуждать е цхьанхьа вада а ца воьдуш. Дала диканна дойла. Дала дӀа а ойбийла царна тӀебеана хила болуш болу бала бохуш, иштта хила везаш ву хаза хин долуш долу гӀиллакхехь верг. Нагахь санна иштта и вацахь, вай дуьйцуш хила долуш долу белхах, вайна дуьйцун долуш долу дерриг а Ӏамалшех уггар хьалха долуш долниг дохий цо, хаза хин долуш долу гӀиллакхах воьхий иза. Иштта: وأن تستر عيوبهم ولا تفضحه بين الملأ. Нехан сакхталла, цхьана йолуш йолу сакхталла и хьулъяр, и къайлаяр. Хьайн ницкъ кхочу барамехь и хьулъян еза. Хаза хин долуш долу гӀиллакх долуш нагахь санна, хьо ву багӀахь, бусалбачу нахе хьайна доӀа дайта хьо лаьаш валахь, хӀинца вай дуьйцун долуш долу. Нагахь санна и боху хьо безаш валахь, нехан сакхталлаш хьулйойла ахьа. Эцу хӀуманна тӀехь, бусалба вежарий, чӀогӀа ледара ду вай, къаьсттина тахана лелош хилла шу WhatsApp чохь, хьан забарна ца хууш хача ятахь, дуьнен Нохчийчуьра ма, дуьнен чухула чекхвоккхур волуш, вай ягӀар аьлла, дуьнен чохь дӀа. Делахь, дӀасаяхьийча со, АллахӀ Дала суна кхаъ долчу къематдийнахь хьесап дийр дуй те? Кхаъ долчу къематдийнахь АллахӀ Дала соьга бехк боккхур буй те? Тахана хӀара нехан сакхталла ас яржаяр бахьана долуш, АллахӀ Дела оьгӀазвахана со цхьанхьа нахала воккхурий те? Со юьхьӀаьржа хӀотторий те бохуш, эцинца ойла еза ша и отправить аьлла дӀаяхьале. Цундела, бусалба вежарий, хаза хин долуш долу гӀиллакхах ду бусалбачу нехан сакхталлаш хьулъяр. Иштта хаза хин долуш долу гӀиллакхах ду хьуна, цхьана замангахь цхьаьнцанехь ахь лелийна хила долуш долу, цхьаьнцанехь лелла хьо. Йо, цул тӀаьхьа хьайн цуьнцанехь дов ма даьллинехь, цуьнан хьокъехь хьайна мел девзаш хила долуш долу цуьнан сакхталлаш, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха хила долуш долу хӀумнаш вай наха юханехь кал дохуш, цо и динера, цо важа динера, цо бохуш, уьш кал доху цо, цуьнца долуш долу гергарло шен гал ма даьллинехь. Иза хӀун ду? ГӀиллакх ца хилар ду иза. Ал-амана, цуьнгахь тешам ца хилар ду. Тешаме вац иза, ямарт ву иза. Цундела уьш гучудаха мегаш дац. И берриге боху хьайна ца балахь а, цхьа хӀума далур ду хьуна ва хӀоранна а: «وإن لم تستطع ذلك فتكف شرك عنهم». Нагахь санна и боху хьайна ца балахь а, хьайгара цхьанне зулам ма далийтахь, хаза хин долуш долу гӀиллакх тӀехь ву хьо. Хьайгара цхьанне хьайгара зулам ца далийчхьанний, ахь цхьанне зе ца дичхьанний а, оцу нахана АллахӀ Дала хьо везар лур ду хьуна, оцу наха хьуна гечдар доьхур ду хьуна. Цундела, бусалба вежарий, хаза хин долуш долу гӀиллакх, кхана долчу къематдийнахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена уггар уллехь хир волуш, шена уггар дукха везар верг и ву шуна, тахана шу латта тӀехь шен дех замангахь хаза хин долуш долу гӀиллакхехь хилларг и шена уггар уллехь хир ву шуна, шена уггар дукха везаш хир ву шуна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эттехь сутара хила деза-кх вай кхана долчу къематдийнахь, мелла а Делан Элчанна уллехь хила гӀерташ, тахана къахьега деза-кх вай, бусалба вежарий. Цундела кал догӀуш хаза хин долуш долу гӀиллакх иза ду хьуна, хьайн нахаца, хьо лелаш хила болуш болу нахаца царний хаза гӀиллакхехь хьо хилар, цаьрца лелош хила долуш долу хӀума хаза оьзда гӀиллакхехь ахь леладар, кӀеда хьо хилар цаьрца царний, царна тӀебеана цхьа хало, бала балахь, и хало царна тӀе дӀаайба, хьайна ницкъ кхочу барамехь накъосталла дар, дакъа лацар, царна оьшуш хила долуш долчу хӀумангахь гӀо дар. Иштта бусалбачу нахаца хьо хьан ца хилар, ат-тасаттуру, церан сакхталлаш хьо хьулъеш хилар. Цхьанне зулам ахь ца дарра, иза эцу хаза хин долуш долу гӀиллакхашка юкъадогӀу белхаш ду уьш, тӀедогӀу хьехамашкахь кхин тӀедуьйцур ду вай, хаза хин долуш долу гӀиллакхах лаьцна. Бакъ долуша, хаза хин долуш долу гӀиллакхехь хилларг бен ялсамане чу гӀур воллуш вац, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь вайна и билгалдаьккхина-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза хин долуш долу гӀиллакх лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Иштта ийман лойла вайна, вовшех ял хила йолуш ледарлонан къинтӀера а довлуш, вовшех баккъаш тоьхча хенахь тӀехь диканиг бен ца олуш, вониг ца олуш, диканца вовшех доӀа деш хила долуш долу бусалба нах дойла-кх вайх сийлахь волчу АллахӀ Дала.